Welcome back, everyone, to another episode of That Time I Got Reincarnated as a Slime with me, Dr. Munchkin. So, last time, we actually got a new character, an ally, per se. She joined our team. She was the other warder that was interested in Veldora, but she is a light attribute, as we see there on her ID, and she's able to provide healing and support for the team. Due to the nature that we are so unbelievably strong, and I can't upgrade anymore as of right now, we don't really need her on the team. So party-wise, we're probably going to switch back to the mains, let's say. We got Ranga and Benamaru. And then we have these guys as well. You know, it's like... just switch them up. I really like him. He's funny. I really like his ability. And then we did a side mission for Shuna. But today, we're going to go ahead and continue on with completing the forge so that we can start weapons trades with other nations and hopefully grow our own nation. We did get a little bit of insight into the orc calamity that is slowly approaching us, and so I do not know if we'll be able to get to resolving that this episode, but we will try. And as we're getting into this, as always, if you guys like this content, please make sure you guys like and subscribe. I would greatly appreciate it. And with that, let's go ahead and get started with the conversation. I totally thought that was going to be more of a thing. I had no idea that it was just that. リムルの旦那、ありがとうよ。これで武器作りもはかどるぜ。で、早速スミレの武器を作ってほしいんだけど。ああ、任せてくれ。この子にぴったりの特注品を作ってやるよ。そうよ、黒兵衛も家が代々鍛冶師だって言ってたな。鬼人の鍛冶技術か。興味あるな。 Hour later. へえ、焼き入れん時の温度、かんなのかい。んだ。火の色を見れば大体わかるだよ。おら、測るな。おらも戻しの時はきちっと測るだよ。ああ、外が寒いと粘りが出ねえからな。 Unlikely bonds for betterment of production. Kurobei was sukkari kaijin to iki tougou shita you de, karekore 2 jikan, senmontekina kaiwa ga tsuzuite iru. Yousu o mi ni kita ore wa, ukkari chūza suru taimingu o nogashite, ima ni itaru. Na, Rimuru-sama, tanzou tte omoshiroi be. Oh. リムル様はいらっしゃいますかな。なんだ、リグルド。リザードマンも一行が来て、リムル様と話がしたいと言っております。いかがいたしましょう。来たか。リムル様、話は伺いました。俺たちも同席して構いませんか。もちろんだ。リザードマン、果たして敵か味方か。 I forgot about the lizardmen. They're, I think the orcs have driven them out, and they're going to other goblin cities asking for help, I believe. Nigru, 死者はその方たちか? Hi. ただ 死者の代表の方がまだ. Nigru-dono, 来られたようだ. I like how it's like under like A. リザードマンのガビルである。お前らを配下に加えてやろう。光栄に思うがよい。はあ。ご尊顔をよーく覚えておくがよいぞ。この方こそ次のリザードマンの首領となられる戦士。頭が高い。はあ。
やめて。すみません。恐れながらガビル殿と申されましたから、配下になれと突然申されましても。やれやれ、皆まで言わねばわからんか。貴様も聞いておるだろう。何を？多くの豚どもがこのジュラの大森林を信仰中だという話だ。ほほう。しからば我が輩の配下に加わるがよい。このガビルが貧弱なお前たちを多くの脅威より守ってやろうではないか。貧弱なゴブリンは、ひぃ。ゴブリンがいないようだが。あれ？ここは確かにゴブリンの村のはず。っていうか、貧弱なやつ誰もいないよ。まあ、オークが攻めてくるのなら、リザードマンとの共闘ってのも選択肢の一つではあるんだが、あいつに背中を預けるのはちょっと嫌だな。アホそうだし。聞けばここにはガロー族を飼いならした者がいるそうだな。そいつは幹部に引き立ててやる。連れてくるがよいぞ。いかん、シオンがまたイラつき始めた。こいつ殺していいですか？いいよ。でノーノーノー。ガロー族を飼いならしたというか、仲間にしたのは俺なんですけど。スライムが冗談を言うでない。ランガは、ここに。お前に話があるそうだ。聞いて差し上げろ。よい。あれ、あんなにでかかったですかね。あれが本当の大きさなんだよ。ま、威嚇するにはあのサイズの方が都合がいい。主よりお前の相手をする命を受けた。聞いてやるから話すがいい。ギルンが羅道族の族長殿かな。美しい毛並み、鋭い眼光、さすが威風堂々たる佇まい。しかし主がスライムとはいささか拍子抜けであるな。はぁ、どうやら貴殿は騙されておるようだ。よかろう、この我が輩が貴殿を操る不埒者を倒してみせようではないか。トカゲ風情が我が主を愚弄するとは。あ、やばい、あいつ死んだ。どうやってランガをなだめよう。ガビル is an idiot。見せてやってくださいよ、ガビル様。ガビル様最強、リザードマン一の戦士。あら、何やってるっすか。いいところへ来たな。トカゲ、この者を倒せたのなら貴様の話一行してやろう。構いませんぞ、部下にやらせれば恥はかきませんからな。なあ、スライム殿。ゴブタ、戦う相手だ。遠慮はいらん、やったれ。なんなんすか。もう勝ったら黒兵衛に頼んでお前専用の武器を作ってやる。本当っすか。ちょっとやる気出たっす。負けたらシオンの手料理の系な。頑張るっす。準備はいいかな。では始めろ。I wonder if I actually have to fight.さすがゴブタ、我が見込んだだけのことはある。ようやった、オブゴブリンの力をよくぞ見せつけた。やったなゴブタ。
やるじゃないか。見直したぞ。やったな、ゴブタ。約束通りクロベに武器を頼んでやる。やったっす。お前ら、勝負はゴブタの勝ちだ。オークと戦うのに協力しろという話なら検討しておくが、配下になるのは断る。今日のところはそいつを連れて帰れ。いずれまた来るぜ。しかし、これで終わりではないぞ。ああ、覚えてろ。さてと、ガビルのことは置いておいて、多くの問題は表面化してきたな。ゲルミュットやらも動いているようだし、本格的に対策を考え始めないとな。All right, well, we're introduced to Geburu and his lights. Rimuru-sama, どうしたべ？クロベ、ゴブタの武器を作ってもらいたいんだが。わかったべ。で、どんな武器にするべ？そうだな、ゴブタの体格だと小ぶりな武器の方がいいか。なんだかんだで白狼にみっちりしごかれてるし、白狼の仕込み刀を参考に小太刀とかかな。わかった、小太刀だべな。刀は鬼人の得意分野なんで任せてくんろ。ああ、しまった、鉄が足りないかもしれねえだ。わかった、集めてくるよ。Alright, we got another fetch quest. Gotta go get some iron. I wonder if we get a new area though. That could be enticing. Alright, the Envoy of Lizardmen lost the control. One on one. Gather materials. So I need 10 iron ore. Let's go head out. Apparently we're going back to the Western Cave. Eh, it's not the end of the world. It's just that we've completed everything here. So we can get some good XP there. Get the S rank at least on the damage. Ah, we didn't get the S rank for the hits. Alright. We're also just gathering materials as well. We'll go down here because there is an extra chest. Okay, we barely got it. Alright, so that is more normal armors, and then we have these guys, which this should contain iron. Dead center, it looks like. 9? Oh my gosh, that was really good. This is the regular one. Yeah. Look, I didn't get the best for that. At least we got 9 now. That one. I mean, we're gonna easily get the 10 required here. Nine again. Yeah, so we have definitely completed that. We'll go ahead and just go over here and complete the fights just to get the XP. There we go. XP and money. I mean, money we don't need. XP I just want so that when we are able to
expand out our abilities, we can just pretty much buy everything. But you can see there is 120. It adds up. You know, if I do it 10 times, you know, it's like, what's that? 1,000. I remember just going here over and over again, trying to grind out those skeletons you just saw in order to get the top item there, a bone, just so I could build the city. And then, like, we found the later areas, like, I'm just gonna give you bones. It's like, okay. Right, we have the big guy, powerful enemy detected. He's gonna use his special. I really like his special. That's a cool video. There we go. S plus. Bunch of normal armor. And there was only the two chests. Interesting. I wonder if I had gotten really bad draws on that, we would have had issues. Alright, so we completed that. So we should be able to make the short katana for Gupta. Rimuru-sama, arigatou gozaimasu. Kore dake areba juubun da be. 2 go ni Gobuta to issho ni kite kunro. Alright, 2 days later. You know, we're wasting all this time. The orcs are coming. Rimuru-sama, Gobuta. Tanomarete ta kodachi ga dekita da yo. マジっすか? オイラの新しい武器っすか? ああ、クロベイに頼んでたんだ。 リムル様、クロベイさん、超ありがとうっす! 超嬉しいっす! これ、ちょっと使ってみてもいいっすか? もちろん! できたっす。弾丸を飛ばせるかなと思ったらできたっす。弾丸を射出できるよう仕込んだんだが、よくすぐ気づいたな。相変わらずゴブタのセンスは。リムル様、今すぐこの武器試したいっす。付き合ってほしいっす。ゴブタが自分から練習したいなんて。よし、行くか。 Alright, defeat an enemy with a special move, case can't. So we have to go on mission with Gabja. Nice, and it is a down special. Okay. And let's actually go. Passives, can I provide anything else? That's special defense. I mean, we can get his special defense a little bit. Let's go to party. Let's just go ahead and switch out Ranga for him. And then let's go on a quest. Maybe not. Ah, gokurou-sama. Kunden gokurou-sama. Skoshi kyūkei shita ra dou da? Rimuru-sama. Dewa 一緒にお茶をしませんか? すぐご用意しますので。おいおい、それじゃ休みになってないって。 It's useful that we're getting the training done. Yeah, they earned some GP. No, not right now. We're just gonna go out on mission. Now, I don't know if there's a location we actually need to do. Looks like I can go anywhere. I just need to complete things.
Let's go down here. Actually, let's go here. Reason being is we have to defeat people anyways with special abilities. Let's go ahead and switch to our little guy over here. I really like his character design. What's this special again? I think you just have to hit them with the attack in order for it to count, which is good. So we still need to keep switching characters. Okay, I didn't want to go that way. These are special. Try something out of this. Rank. Nice. Did not get any more people. Believe me. And we have a few more fights left. We should be able to get something. I tried to get it off the first pass. I normally let it come back around. It's a little easier to time. As case in point. Didn't do any perfect dodges, that's fine. We just have the boss remaining. Not the end of the world. Yeah, to the large egg. So I need to hit two of the people with his special there. So he's gonna summon minions as well. Activate the special. The range on it though. That's not what I wanted. Oh, Gubbs is gonna die. Yeah!
こうなれ奥の達者よっ。おや、センスあるっすかね。 I don't know if I got it. I didn't see it pop up when we defeated him. 戻ったぞ。 No! 能力の上昇率を配置します。That's annoying. But how are we doing over here? We're doing decent. 探索開始だ。悪い。任せるぞ。It's the birds, man. The attack is odd, let's say. こうなれ、奥の達者。やっ。まだまだ。とっと。入った。とっ。触れ。こうなれ奥の達者よっ。おりゃまだまだ行く、食べに行くっすよ。サモンウルフ、うやーと、触れ触れと、やっよっ、クリアパス。 We're actually gonna try something. Just to try to learn, right? So we completed the challenge.I'm wondering. Options, back to base, return to base, yes. I'm wondering if it completes. We'll find out. It does. Okay, so we know that for the future. We can go ahead and do those missions and just leave. Building options available. New building can be constructed. What new building can be constructed? Oh, his weapon shop gives me more attack.That lowers special defense, but I get a crazy boost in attack. Any of these? I don't think I have a lot of attacking stuff. You know what? The luck, I'm not too concerned about right now. So we'll go ahead and build this. Yeah. That looks good to me. So we'll just construct that. Boom.Complete. So we are getting more power, let's say. Rimuru-sama, Renshu tsuki apte kurete arigatou ssu. Kono kodachi, mechcha tsukai yasukute, mou aibou ssu. Oh, kimiitte kurete yokatta yo. Soeba, Sumire ga sagashite ta ssu yo. Sumire ga? Nan no you daro?The one where we got information about the orcs. どうかしたのか？リザードマンの使者が来たって。ああ、何か気になることがあるのか？他の人に心配をかけたくないので、どこか。話せる場所か？なら執務官の中に行くか。ここなら落ち着いて話せるだろう。ありがとう、リムルさん。多くの動きのことで何か情報があるのか。おそらくオークたちはこの町のほぼ東にあるリザードマンの洞窟に向かってます。コク、ジュラの大森林の地図情報をイメージ化します。リザードマンの洞窟、近いっちゃ近いな。ガビルがオークの脅威から守ってやるとか言ってたっけ。私が転移したのは天木国アンゲルスという国。アンゲルス、この間商人が挨拶に来た国か。フルブロジアの近くにアンゲルスはあったので、オークの進軍の後をそのまま見てきました。オークの戦いも何度か見たんですが、どんどん強くなってるみたいなんです。ゲームっぽい考えなんですが、オーク軍は倒した相手の力を取り込んでる気がしてて、次のターゲットは多分リザードマン。そして近いうちにここを狙うんじゃないかって。軍を率いてる王の名前はゲルド。ゲルミュットに名前を付けられた一人です。オークの王ゲルド。そういえばリトたちも魔人の話をしてたな。
スミレ、他のやつ呼んでもいいか？はい。リト殿たちをお連れしました。ご苦労。あれ、スミレ？リト？ん？お前ら知り合いだったのか？ええ、まあ。それより何かあったんですか？ゲルミュットを知ってるか？ゲルミュットってと、あ、森で会った魔人の片割れ。ラプラスっていう配下っぽい魔人と二人組でいたやつ。ゲルミュットは仇に名付けをしようとしたけど、すでに名前があって諦めて帰ってった。その時にラプラスが進化の秘宝の話で仇を焚きつけたんだ。あん時から仇おかしくなったのよね。そういや、仇は強者に挑むんじゃないのか？仇に聞いたら、ゲルミュットより自分の方が強いから戦う意味がないって。なるほどな。あなたたち、名付けは？ゲルミュットに？オイラたちも声かけられたけど断ったよ。あっちしたちのリーダーは仇だけだからね。まあ、名付けしたのはリトなんだけどな。力のある魔物たちに目をつけては名付けをするか。ゲルミュットとラプラスの目的は何だ？暗躍する上位魔人ゲルミュットにラプラス、それに加えオークの王ゲルド、オークとの決戦は近そうだ。近々対策会議を開く必要があるな。それにしてもリトとスミレがすでに知り合いだったのは意外だった。天使って結構いるのかな。That's a lot of works. Not gonna lie. And the other two parts of the group can be determined from the meeting point from the west. That means the territory of the Lizardman's domain. 20万か。多くの目的って何だろうな。多くはそもそも あまり知能の高い魔物ではありません。この信仰に本能以外の目的があるというなら。何かしらのバックの存在を疑うべきでしょう。バックの存在っすか。例えば魔王とかか。魔王が絡んでいるかは分からんが、オークロードが出現した可能性は強まったと思う。オークの王ゲルドがオークロードに進化した。いないと楽観視するよりは警戒した方がいい。そうだな。リムル様、オークの動向を探るため隠密部隊の偵察範囲を広げています。隠密部隊だけで人員は大丈夫なのか？ご心配には及びません。俺の分身体も放っております。分身体？そんなこともできるのか？はい。分身体同士で連携し近隣の偵察を強化しているところでした。Come. どうした？偵察中の分身体に接触してきた者がいます。リムル様に取り継いでもらいたいとのこと、いかがいたしましょう？誰だ？ガビルでもうお腹いっぱいだし、変なやつだったら会いたくないんだけど。変ではありませんが、大変珍しい相手でして、そのドライアドなのですが。ドライアド？あれか、カードゲームとかによくいる木の性的なお姉ちゃんか。ほう、お呼びしたまえ。はっ。 Super strong too. They're like, they're born as at least a class A adventurer strength.Which is nuts. 魔物を滑る者、および、その従者たる皆様。
突然の訪問相すみません。私はドライアドのトレイニーと申します。どうぞお見知りおきください。おう、俺はリムルテンペストです。トレイニーさん、一体何のご用向きで？本日はお願いがあってまかりこしました。お願い？リムルテンペスト、魔物を滑る者よ。あなたにオークロードの討伐を依頼したいのです。オークロードの討伐？俺がですか？ええ、そうです。我々の集落がオークロードに狙われれば、ドライアドだけでは抵抗できませんの。ですからこうして強き者に助力を願いに来たのです。返事は少し待ってくれ。鬼人たちの援護はするが、率先して藪をつつくつもりはないんだ。情報を整理してから答えさせてくれ。こう見えてもここの主なんてな。承知しました。All right, seems we're gonna have to fight. トレイニーさん、この流れ的に出ていくんじゃないの？ポテチ食べ出したんだけど、ずぶといなこの人。まあいいか。会議を続けるぞ。オークたちの目的について何か意見のある者はいるか？思い当たることが一つあります。ソウェイ、私たちの里調査してきましたか？はい。その様子ではやはりなかったのですね。はい。同胞の者も多くの者もただの一つもなかったって何が？死体です。あ、なんだスミレ。私が見てきたオーク軍が侵入した戦場跡にも何も残っていませんでした。イリングスバリー、20万もの大軍が食えるだけの食料をどうやって賄っているのか疑問だったが、それってまさかユニークスキル、飢えるもの。飢えるもの、世に混乱をもたらす最悪の魔物、オークロードが生まれながらにして保有しているスキルです。オークロードの支配下にある全てのものに影響を及ぼし、イナゴのように周囲のものを食べ尽くす。食らった相手の力や能力までも取り込み、自分の賭けとするのですが、あなた様の捕食者と似ていますわね。オークの狙いはオーガやリザードマンといった森の上位種族を滅ぼすことではなく、その力を奪うことか。リムルテンペスト様、改めてオークロードの討伐を依頼します。あなた様ならオークロードに遅れを取ることはないでしょう。でもな、敵は20万だぞ。大賢者、勝つ可能性どれくらいある？はい、通常のオークの戦力であればリザードマンとの共闘により殲滅が可能ですが、オークロードの飢えるものの影響が不確定要素として存在し、勝率の算出は不可能です。まあそうだよね。どうするかな。当然です。うえ、リムル様ならばオークロードなど敵ではありません。まあやはりそうですよね。ええ、うそーん、この子勝手に。わかったよ、オークロードの剣は俺が引き受ける。みんなもそのつもりでいてくれ。はい。オーク20万の軍勢を相手取るとなると、リザードマンとの同盟が必要になる。問題は死者があれなんだよな。ソウエイが直接首領と話をつけてくると申してたため、交渉は一任した。ソウエイならうまく話をまとめてくれることだろう。こうして交渉役のソウエイは町を出発した。Alright, several days later. Hopefully we aligned with them. リムル様、リザードマンとの同盟について
報告があります。わかった。それで交渉はどうだった？結果から言えば成立です。リザードマンの狩猟との交渉内容ですが、20万のオークを前に籠城の手段しか取れなかった狩猟は同盟に応じました。そうか、ご苦労だった。その条件としてリムル様との対面を願っておりますが。全然いいよ。リザードマンたちはどんな様子だった？リザードマンから見ればオークは怪種族、侮りは見えました。ただ我らオーガも同様に思っていたので、現実をその目で見るまでは致し方ないことなのかもしれません。ガビルは完全に下に見てたもんな。狩猟とその娘である側近にはそれなりの危機感が伺えました。あの者たちが率いているのなら少しはマシかもしれません。分かった。よく話をまとめてきてくれた、ソウエ。はっ。オーク軍はすでにリザードマンの地下大洞窟のそばまで迫っています。そうか、急いでオーク討伐に出る必要があるな。オーク軍は出陣メンバーに任せるとして、俺はオークロードとどう戦うかだな。オークロードとの決戦は目前に迫っていた。Grow ever closer. Alright. Devourer of all. Start a conversation. Alright, we are going to have. Let's make sure the party is what I want it to be. Yes. We're going to take on an orc lord. Who would turn into an orc disaster. リム様、オーク討伐に連れて行く者たちはどういたしますか？相手の数が数だし、yeah, まともには戦えない。ソウエはリザードマンの方に行ってもらうが、俺を含めて主要メンバー10人を2部隊に分け、オークロードを狙う。ここで力を分散させることはできない。町を守るのはゴブリンライダーに任す。みんなには俺たちが負けたらすぐにトレントの集落へ落ち延びるよう指示をしておいてくれ。リムル様、お気をつけて。リムルの旦那、ご分を。ああ、行ってくる。留守を頼むぞ。今日はここで野営するぞ。さて、近辺を偵察するとなると、リムル様、自分が見てまいります。よし、ソエ、頼んだ。もしオークに出会ったら戦う前に教えてくれ。はリムル様、よろしいですか？うん、どうした、ソエ？交戦中の一団を発見しました。片方は、リザードマンの狩猟の側近です。もう一方は、オークの上位個体1体と、取り巻き50体ほどです。いかがいたしましょう？いかがって、助けないわけにはいかないだろう。勝てるか？たやすいことかと。では、やれ。ゲイ。もうおしまいか。迫らんな。父上、兄上、ごめんなさい。私はもう。なんだ
貴様は獲物の横取りでもしようってか。勝手に死なれては困るな。リムル様がお前に事情を聞きたいそうだ。あなたは？すぐに倒すから、そこで待ってよ。Oh, okay, so I actually have to fight as him. That's not great because I never really upgraded. He's one of my weaker characters. Let's see how this goes. まだまだ。よしよし、きれい、その程度。そう失敗に収む。That was actually very easy. リムル様、オークを制圧しました。え、早っ。リザードマンの狩猟の側近は無事なのか？上位個体と対戦し、重傷です。申し訳ございません。私の不注意でした。重傷か。わかった。すぐに俺も向かう。Our 100% high potion miss. 東の森は抜けた。ソウエイがいるのはこの辺りのはず。あれか。深手を追っています。ああ、これを。安心しろ、ポーションだ。傷が致命傷だと思ったのに。あなたは。俺はリムルテンペスト。お、なんだ急に土下座とか。お願いがございます。我が父たるリザードマンの狩猟と兄たるガビルをどうかお救いくださいませ。ガビルの妹なのか。はっ。何があった。兄ガビルが謀反を起こし狩猟を幽閉したのです。兄はオーク軍を自らの手で退けるつもりのようです。ですがオークロードを甘く見ており、このままではリザードマンは滅亡することになりましょう。父は見張りの隙を見て私を逃がしてくれました。先走らぬようにとの約定も守れず、虫のいい話であるのは重々承知しております。しかし力ある魔人の皆様を従えるあなた様のその慈悲にすがりたく、何とぞ何とぞ。仕方ない、どうせオークロードとは戦うんだ。君は狩猟の娘さんだっけ。はい、仰せの通りにございます。では君を狩猟代理と認める。ここで同盟を締結することに異論はあるか。あ、いえ異論など。じゃあ決まりだ、同盟は締結された。ありがとうございます。ソウエ、お前狩猟のところまで影移動できるか。もちろんです。リザードマンの狩猟救出を命じる。ゲイ、感謝いたします。同盟相手なら助けに行く、当然だろ。俺たちは進軍を続けるぞ。リムルテンペスト、リザードマンとの同盟の名のもとに助太刀する。そこのオーク、貴様がオークロードであるな。我が輩はリザードマンの狩猟ガビル。
我が輩と一騎打ちで決着を。ロードではない。我はオークジェネラル、オークロード様に仕える五体の将軍のうちの一体に過ぎぬ。オークロード様の足元にも及ばぬ。オークロードではない。これほどの力を持ちながら足元にも及ばないだと。一騎打ちだったか。面白い。受けてやろう。感謝する。一体どれほどの化け物だというのだ、本当のオークロードとは。ボルテックスクラッシュ。愛を食おうというのか。これはカオスイーターが消えた。どこの馬の骨かは知らんが、邪魔立てするなら容赦はせん。Alrighty, required change has been made to the party. Ranga has evolved into Tempest Star Wolf, Death Lightning, Death Storm. Yes! Oh, buddy, I am so happy for you. You got no ideas. I like him on top. Anyways, let's head out. I don't know why I like him first in the party, but it's amazing, Raga! Got that second. I really want to use it now, too. Alrighty, did that fight. ガビルはとりあえず助けた。ここはもう大丈夫かな。圧倒的だったはずのオーク軍がみるみる減っていく。初戦はうまくいったようだ。ほんとみんな優秀。いやはや基準勢とはこの戦いが終わった後も仲良くしたいものだね。ソウエイもうまくやってるかな。A lot of plot development on this episode. Tokage no nakama ni nani ga dekiru? Koko de warera ga esa tonari. Senaka ga gara o kite. Soe sama ga gotai ni hanarete iru. Hai. Uruka mono me.我らと一体になれることを光栄に思いつつ死ぬがいい。それは困る。狩猟殿との約束がなされておらぬからな。俺が相手になる。コク。 Alright, we'll head out as him. コク。 Doppelganger can be used now? Nice. Liking that.Do you have, how much oomph do you have? I do have things to, I have 6,000. Okay. Let's
let's get some more of that. More of that. Don't need luck right now, but we'll go ahead and increase standard defense because I don't think they have a lot of special attack. So, making him a bit stronger. It will help us in the long run. But the full health attack boost will be really good too. Powerful enemy detected. Orc general? An orc general? Not at full health anymore. Kinda like that finger. What? I did nearly 15,000 damage? That's insane. That's what, three orc generals down now? そういう反応になりますよね。わしの同盟を受け入れるという判断は正解だった。見えてるな、多くを操る者よ。次は貴様の番だ。 オーガの里を滅ぼし、鬼人を敵に回したこと、せいぜい後悔するがいい。ソウエイはリザードマンの資料の救出に成功した。手を汚さず見ているもの。 For the most part, the orc generals have been nothing. It's the big guy that I'm waiting for. There he is. このゲルミュッド様の計画を台無しにしやがって。もう少しで俺の手足となって動く新しい魔王が誕生したというのに。新しい魔王？そうだ、だから名付けをしまくった。種をまきまくったんだ。最強の駒を生み出すためにな。おお、これはゲルミュッド様、もしかして我が輩たちを助けに役立たずの呪魔が。 貴様もさっさとオークロードの糧となれ。はあ、役に立たない無能の分際でいつまでも目障りなやつよ。オークロードに食われ、力となれ。俺の役に立って死ねるのだ、光栄に思うがいいぞ。ゲッゲロゲッゲロ。やれオークロード。 魔王に進化とはどういうことか。ち、本当に愚鈍なやつよ。何をボケっとしている豚が。時間がない。
手出しは厳禁だが、俺がやるしかないか。ガビル様、お逃げくだされ。ここは任せろ。全員まとめて死ね。デスマーチダンス。ガビル、仲間と一緒に下がっていろ。なあ、これが全力か。この程度の技でどうやって死ぬんだ。貴様、お前が黒幕か。オーガの里で全員に突っ放られた。名付けは順調なようだな。鬼人、我らの里をオークどもに襲わせたのはお前だな。無限に湧き出るオークどもの狩りにも空いていたところ、明確な仇が分かればやる気も出るというもの。ああ、そうだよ。それがどうした。上位魔人をなめるな。親父は俺と妹を逃すために死んだ。親父だけじゃない、多くの仲間が生きたまま食われた。そんな程度の痛みじゃなかったはずだ。クソが、貴様、終わるぞ。あのお方が許さんぞ。そのお方のこと詳しく聞かせてくれよ。誰が糸を引いてるのか。来るな。そうか、俺を助けろ、オークロード。いや、ゲルド、このグズがようやく動いたか。お前ら、ゲルドの魔王進化の糧となれ。俺はゲルミュッド様の願いを叶える。やれ、ゲルド、この俺に歯向かったことを後悔させ。告、上位魔人ゲルミュッドの生命反応がなくなりました。食ってやがる。確認しました。オークロード、個体名ゲルドの魔王種への進化を開始します。大賢者、今の声はお前じゃないよな。はい、世界の言葉です。ゲルミュッドの要望に応えるべく進化を望んだと思われます。成功しました。個体名ゲルドはオークディザスターへと進化完了しました。全てを食らうものなり。名をゲルド、魔王ゲルドである。こいつを今殺しておかなければ本当に災禍になる。Let's do this. Cock.Okay, I do get my full party, because I remember from the anime. Basically a what? I mean, they attack him, but then, like, River's like, I need to take care of this. Try to do some damage on this guy.
unique skill. Go ahead and use the predator skill. Go ahead and bring in our support. Like Hatsuki, he's getting strong again. Now we get our special. Give buff daddy on that. There we go. He just gets a heal. Devout. Oh, nice. It got upgraded. So now Predator has been upgraded to Devour. Yeah, here's the one on one. He's got specials? Let's use our new skill. I like the new animation. Oh,
feet? Nope, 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 he's getting stronger again. How much health does this guy have? Stupid Chaos Eater thing again. There we go. Let's try to end this. He's on his last health bar, finally. Not again. Ended. Jeez, that's crazy in a fight. この大地の中、王であるあなたまで失っては、我ら王国にはもはや絶望しかありません。おととい生まれた子が今朝死んだ。昨日生まれた子は虫の息だ。この身はいかに切り刻もうと再生するのに、これがすでに絶望ではなくて何だというのだ。王よ、森に入り食料を探す。腹が減った。何でもいい、飯が食いたい。お前に名前と食事をやろう。あなたはゲルミュット。俺のことは父と思うがいい。あの方は教えてくれた。オークロードとなった俺が食えば、飢える者の支配下にある者は死なない。邪悪な企みの駒にされていたようだが、賭けるしかなかった。だから俺は食わなければならない。食い合いは俺に分がある。お前は負ける。俺は他の魔物を食い荒らした。ゲルミュット様を食った。同胞すら食った。同胞は飢えている。俺は負けるわけにはいかない。この世は弱肉強食。お前は負けたんだ。だからお前は死ぬ。俺は負けるわけにはいかない。俺が死んだら同胞が罪を背負う。俺は罪深くともよい。皆が飢えることのないように、俺がこの世の飢えを引き受けるのだ。それでもお前は死ぬ。だが安心しろ、俺がお前の罪も全て食ってやるから。俺の罪を食う？ああ、お前だけじゃなく、お前の同胞全ての罪も食ってやるよ。同胞も含めて罪を？お前は欲
張りだ。そうだな、俺は欲張りだよ。強欲なものよ、俺の罪を喰らうものよ。感謝する。俺の上は今満たされた。コク、オークディザスターの消失を確認しました。安らかに眠るがいい、ゲルド。王よ、やっと解放されたのですね。Fine. Over. この度の勝利、心からお祝いいたします。オークロードを倒し、ジュラの森、いや俺たちの町に平和が訪れて終わるはずだったが、トレイニーさんの策略により、俺は後日戦後処理の会議の議長をすることになってしまった。会議の進行はサラリーマン時代から苦手なんだよな。重要な目標を達成しました。よし、目標達成。 Alrighty, mission accomplished. そうだ、ベニマル、鬼人たちと話があるんだ。みんなを集めてくれるか。よい。打ち滅ぼしたら自由にしてもらってもいいという約束だ。今までご苦労だった。リムル様、お願いがございます。なんだ。何卒我らの忠誠をお受け取りください。私たちはこれからもリムル様にお仕えしとうございます。いいのか。異論はござらぬ。んだ、あなた様に会えて自分たちは幸運であります。私はリムル様の秘書兼護衛ですよ。絶対に離れませんからね。我らの命果てるまで。なんだか嬉しいな。よし、戦後処理会議気合い入れていくか。戦後処理会議には多くの種族の代表が集まった。結果として多くの罪は問わず、俺たちの仲間に迎えることになった。ジュラの森の各種族間で大同盟を結び、将来的には多種族共生国家を作りたいと言ったら、なぜかトレイニーさんが宣誓しだし、俺がジュラの大森林の新たなる名士となり、ジュラの森大同盟が成立した。大きな戦いの余波か、東方の魔物が生きり立ってるみたいだな。俺が巡回に出て魔物たちの討伐しておきますよ。ジュラの大森林の名手になったばかりだし、ここは俺が動いた方がいいかな。ベニマル、俺も出る、一緒に行くぞ。はっ。Alrighty. We have concluded the battle with the orcs. And we've defeated the orc disaster. Jeez. And now we have. Oh, it evolved into gluttony. Oh, that is awesome. Actually, let's check something. Did we. Oh, it didn't expand yet. Oh, well. Maybe soon. Maybe soon.But it looks like we also have a side quest to do. So we will save that all for next time. But we have devoured the orc disaster, which is amazing. We'll do the side quest. We'll go ahead and complete chapter 2, because I'm pretty sure we're right at the close of it. But thank you so much for watching. I know today was a little extra long video, but we got a lot done. So I hope you have a fantastic day. Dr. Munchkin, signing out.